Assalamualaikum bosku, ini jumpa lagi kita di tes banner ya. Kita pakai kompor ya, langsung kita panasin bannernya bosku ya. Nah, ini kita tes dulu bannernya bosku ya. Nah, nah begitu. Nah, itu tesnya semburan anginnya. Nah, ini bosku ya. Kita sambil kita panasi ya. Ini ya, kita harus uji coba dulu sebelum dikirim. Ini instalasi untuk box dryernya ya. Nanti ini tulisan A ketemu A, nah B ketemu B. Nah, ini ada 4 jalur kabel ini ya, pipa. Nah, ini tempat panel ya, ini belakangnya nanti ya, tempat panel. Ini ada kabel TC ya, nah untuk mengatur suhu. Nah, ini belakang C ketemu C ya. D ketemu D. Oke. Dari tadi kok. Ini oke. Kita nyalain ya, ini kompornya. Nah, coba Ibra. Bra. Itu naik dari 35.